Man? Ayo sini yuk, kita lihat sini yuk. Pegangan tangan. Jangan main air. Ah, kalau main air adik main air juga. Ah sini ah. Ini motor dulu, Jalan Riau. Nah ini Jalan Riau. Tempat makan. Ini Jalan Riau, Jalan Pramuka. Atau kalau ngamen ayo. Ayo naik sini. Ayo ah. Mama udah. Ngantri yo. Nanti makan udang. Udang apa kita? Ayo matiin apa mainnya itu makan apa nggak makan? Makan. Nambah tamagonya, dua-duanya pakai? Iya. Ada lagi? Chicken katsu. Udon satu. Ada lagi? Sama beef akura. Beef akuranya mau pedas atau nggak pedas? Spicy. Spicy ada lagi? Nambah Total pesanannya 4. Yo, yang beef kari udon jangan pedas ya. Beef kari nggak pedas. Jadi beef karinya 2, chicken katsunya 1, beef akura spicy-nya 1, ekstra tamagonya 2 ya? Oh, Mas, pakai yang beef akura pakai telur. Boleh. Hei, ayo. Sini, hei, Man. Itu yang di atas ini juga. Dua beef kari, beef akura, sama satu lagi yang mana mohon maaf? Chicken katsu. Yang katsu kari ya? Ayo, tidak pedas Pak. Kari.
pedas gitu. Siapa? Itunya satu, aburannya satu. Milih mah, pilihin mah. Aburannya spicy. Al, jangan kayak gitu, Al. Sini, Al. Kan ada orang lewat. Nunggu dulu satu lagi. Al, jangan keluar.